Ok, tam sim no kuv yuav coj nej mus saib ib tug tub kawm. Thaj txiv, koj lub npe hu li cas? Yog li tam sim no koj tus kheej no koj ib txhia phooj ywg los kuj poob kas npuav tas lawm, ib txhia los kuj tsis tau poob kas npuav thiab, koj tus kheej no koj twb poob kas npuav tas los tsis tau? Li koj puas ntseeg koj tus kheej tias koj poob kas npuav ntawd nws tau txij twg txij twg, koj puas tham tau me ntsis rau cov phooj ywg sawv daws thiab? Li ntawm koj tus kheej tam sim no koj xav tias yog koj poob kas npuav tas no, koj kuj xam peb peb khab tau yom, tab sis qhov khi ntawm koj tam sim no koj puas muaj niaj khi li cas koj yuav tham rau cov phooj ywg sawv daws los sis cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws lawv tab tom hab xum los yog lawv tab tom saib ntawm no? Koj xaab no, koj xaab. Kuj nyuaj kawg nkaus li, siv sij hawm peb kawm yog 4 xyoo yom. Hnub no kuj los txog qhov no kuj txwm tias peb kuj muab kawm tag nrho thiab. Yog tias cov phooj ywg sawv daws leej twg saib pom leej twg ho xom cai xav ua vaj ua tsev no los tsis tau peb tau yom. Yog tsis tag li ntawd, yog leej twg ho xav kawm kawg kam pov kem no los mus saib kuv tus YouTube tau. YouTube kuv npe sau hu tias Leem Thoj ces nyab Vaj Channel no. Ok, Leem Thoj Channel yom. Ok, mam li. Ok. Koj thaum kawg no koj puas muaj ib lo lus faj li cas rau cov fans sawv daws los sis cov phooj ywg los sis cov niam cov txiv uas lawv tab tom saib no? Kuj hais rau cov niam cov txiv sawv daws nyob pem zej pem zos yom, cov nej tus tub koj ntawd los kuj kom nej cov tub rau saib kawm ntawv thiab. Txhob tuaj ua dig vim tias nyob rau loj no, yog koj tuaj koj mus pov tau cov ua dig ces koj kuj tus tub kuj mus rau yam tsis zoo thiab yom. Li ntawd nej cov niam cov txiv nyob pem zos nej yuav tsum txhawb nej siab los nej tus tub mus kawm zoo thiab. Ces txhais tau tias leej niam leej txiv yog haj tham ntawm cov me tub me nyuam puas yog? Ok, yog li ntawd qhov khi ntawm koj yog ib qho qhov khi zoo. Ua li no thaum kawg no koj puas xav tias koj yuav hais tau ib lo tias kom cov tub cov ntxhais los sis tab tom kawm ntawv li peb no yuav tsum muaj pham los sis yuav tsum kiam tuas li cas phwj qhuam ua thon phwj phob npas has los sis txoj kev txom nyem ntawm peb txoj kev kawm los yog xi vib tub kawm no. Kuv kheej yog xav rau nej tias tub kawm ntawv no mas nws kuj muaj ntau npas has kawg nkaus li thiab, tab sis ntau npas has yus tsum haj nyas kom dhau qhov npas has ntawd. Ib yus tab tom kawm ntawv yuav kuj tsum mus nrhiav pab xov kas, kom muaj pab xov kas thiab. Tsis hais pab xov kas dab tsi, kas mus khaub huam kev caj kas luj kas pem a xav xab maj kos, muaj kas muaj kos los ib yog kawm kas ntawv teb no yom. Muaj kas muaj kos koj kuj npaj rau npaim rau npaum li xav tej los yeej yog pab xov kas. Hais rau cov tub ntxhais tab tom kawm yom, xws li tab tom kawm peb xais no los yeej yog kom nej rau siab yom, rau siab has pab xov kas rau tus tsev, peb kawm tag qhov no ces peb yuav muaj hauj lwm rau npaum li xav txuas ntau xwb, tsawg mus nkag rau laj tsawg xwb. Yog li ntawd ua tsaug rau koj. Tau pais no kuv yuav coj nej mus saib tus tub kawm tom no. Thov txim, koj lub npe hu li cas? Koj nyob rau qhov twg tuaj thiab koj yog xeem dab tsi? Koj yog xeem Moo Tsab. Tam sim no ntawm koj tus kheej ib txhia phooj ywg lawv poob kas npuav tas li, koj puas tau poob kas npuav? Yog li ntawm koj tus kheej no tam sim no koj puas qhab qhab nej tau koj tus kheej tias nws nyob rau lub dab twg lawm, yog lub koj poob kas npuav qhov me muaj ntawm koj? Ok, mab cai yom. Yog li no koj puas muaj dab tsi hais rau cov lub noob hais tias plaub lub xyoos ntawm koj dhau los no koj puas phob nram has lawm thiab koj xav hais tias yuav thob thaim koj txoj kev kawm no, koj tsum mus nyob ua vaj, nyob pem vaj pem tsev ua liaj ua teb, koj puas muaj txoj kev xav li ntawd li? Ok, yog li tam sim no ntawm koj tus kheej ne koj puas qhia tau cov lub noob los sis cov tub kawm ntxhais kawm sawv daws hais tias ua ntej ua ib tug tub kawm no yuav tsum tau ua thoo li cas li cas, koj qhia puas tau rau lawv me ntsis? Koj ces kuj yog nyob khwb ntawm tib neeg thiab, ib txhia mas lawv mas lawv muaj nyiaj ces lawv tuaj nyob no ces lawv nyob tsis tau ces lawv kuj tawm thiab yom, tab sis mas yus mas yeej txwm tim kev txom nyem no ces yeej tsis muaj nyiaj yeej lam nyob tau li, ces nyob nyas kawg nkaus li thiab. Ok, li ntawd ua tsaug rau koj. Tau pais no yuav coj nej mus saib tus tub kawm. Thov txim, koj lub npe hu li cas? Koj yog xeem Hmoob tsi nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Vias na yom. Tam sim no koj puas tau poob kas npua los tsis tau, pom ib txhia phooj ywg lawv poob kas npua tag lawm? Ok, yav 3 moos ntawd yom. Yog li no khuam twm khiaj thiab khuam kuv ntas ntawm koj tam sim no koj muaj li cas li cas koj tham puas tau me ntsis rau hauv no phwj cov fan los cov phooj ywg thiab teb chaws saib me ntsis. Li ntawm koj tus kheej koj xav tias koj kiam tau los laj dab twg lawm? Ok, es koj puas muaj txoj kev xav lossis koj puas muaj uas qee zaum uas koj xav tias koj yuav thaub thuam koj txoj kev kawm, koj tham puas tau me ntsis rau saum no peb cov tub kawm ntxeev kawm sawv daws. Ok, yog li no, yog li no, kuv thov nug koj ib los hais tias li ntawm uas plaub lub xyoo los ntawm no koj kheev xav hais tias kuv cawv npa has li no es kuv yuav ua ib siab mus ua liaj ua teb lossis yog kuv xav tias ntshe kuv yuav pauv kuv txoj kev kawm tshiab vim tias txoj kev kawm no kev kawm uas ua hauj lwm hnyav, koj puas kheev xav li no tias koj yuav pauv koj txoj kev kawm li? Yog li tam sim no koj kuj hais tias nyob rau qhab tos lawv tias yuav coob lawm tab sis koj puas muaj phem tias koj yuav ua hauj lwm lossis koj xav tias koj yuav kawm tau mus ntxiv? Yog tias muaj sij hawm ces yeej xav mus kawm tau, yog tias yus tau xav hauj lwm ces thiaj tau hauj lwm ces tau pab xu kas ib yom. Ho yog tias kawm ua hauj lwm ob peb xyoos yog tias xav mus kawm ntxiv yom mas kawm tau yom. Ok, li ntawd ua tsaug rau koj. Ok, tam sim no yog peb cov phooj ywg tab tom noj su zom zaws lossis tias los noj fawm na. Qhia rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob leej twg yog toob kas ua vaj ua tsev, cov no yog tib co tub kawm ua vaj ua tsev los xwb, hu tau rau peb sib cog ntawm no na. Peb qhab nab no tib qhab nab ua vaj ua tsev, peb tab tom kiam ham mws lossis tab tom yuav los tsim phwj ngoob pab mas rau peb haiv neeg Hmoob lossis kom peb haiv neeg Hmoob lawv ntsia pom tias peb kuj muaj ib co tub kawm uas tab tom yuav cov ua vaj ua tsev los lawm thiab. Yog nej hu tau ib pliag mam tso xov tooj rau hauv qab no na. Ok.